Hello guys, tua hi tour a kache uva. Bokajan station koma hotel a kakivah uve. Ama hi chunga ka speaker pau. Ama hi Borjan Singh. Ama hi le Golhang Thangboi. Sa ti ma ti ve. Chau ne. Abana. Bana Golhang o. Kaisa me. Ma na. Bana hi Pastor pu. Ma ko Pastor pu tu cha lamkai pa. Ama hi artist ha ha. Tua hi, tu chung kache na ma nunga cool man bu. Ama hi le, Khanglai chairman pu, lamkai pu. Chan chi hen lang. Tua hi, neh thei ma kan neh diu atan. Tu chunga ka neh thei le nau hi, Golhang Kelvin, Haokip Golhang in mai sponsor hi.